My people, I greet una. This one na the matter for ground. The matter for ground na where we dey shook mouth for any matter wey be say concern with society. E fit be political matter, we dey shook mouth for that kind of matter for here. Education matter, health matter, any matter, as far as that matter e concern you, concern society, na those kind matter we dey put for head for the matter for ground. Today matter na matter wey concern our eyes. The eyes na the part, one of the important parts of the body wey be say we no suppose use take play at all, at all. So that's why today for the program, we wan shook mouth for your eyes, how you dey take look your eyes, how you dey take care of your eyes. Na we wan talk today for the program. Na me, AKA the Tori Babe, with plenty swag. Make you stay, I dey come. Chief Senator in bracket, Ighoyota Amori JP. The program wey we dey now na matter for ground. My name na Honorable Oko Festus Chukwuyem, member representing Ika South in the hallowed chamber. My name na Dr. Kingsley Emu. I be Reginald Bayoko, MNI, Delta State Head of Service. Make una dey watch Matter for Ground. Dey beg una make una watch Matter for Ground. Na cooperation make rice full for pot o. Make una dey watch this program. The tori wey dey come here na wetin dey benefit una. Abeg, make una dey watch Matter for Ground o. If you ask me, the matter for ground. My people, I greet una again, and like I talk today, we wan talk about a matter wey concern our eyes. Wetin you know about your eye? How you dey take care of your eyes? Na those kind matter that we wan talk today, and how government dey help us country people to see say we maintain and take care of our eyes. Na we wan talk today for the program, The Matter for Ground. So I bring people from the Ministry of Health, people wey know eye matter, wey know health matter, make dem come follow us talk this matter today for the program, The Matter for Ground. Make we sharply waka go meet them. I greet you, my people. Thank you. Thank you, moderator. Okay, the program na Pidgin, cause dey try to reach out to the grassroots. Una can help me speak. I know say una be doctor, una go school well well, but we no go school, so make una help us carry us along. You understand? We'll try our best. Okay, me, I get with me Dr. Okpene Rita. I greet you, Dr. Thank you. Okpene. Delta people, now well done o. Okay, she na the state program coordinator, non-communicable diseases. I greet you, madam. Thank you. Okay, I also get me Dr. Gloria Mock. I greet you, Dr. Gloria. My Delta people, thank you for having me. Okay, she na secretary, State Eye Health Committee, Ministry of Health. I greet you, madam. Thank you very much. Okay, I get with me Dr. Mr. Emmanuel. Odejero Emmanuel. Odejero Emmanuel. I greet you. Him na the State Health Promotion Officer, Delta State Ministry of Health. I greet you. Thank you very much. Okay, we go start with Dr. Rita. Like I talk, we wan talk about our eyes. Everybody gets eye, you know. So make you tell us about the eyes. Okay, my people, I greet una again. The eyes na part of our body wey we suppose to take good care of, because na our eyes na we take dey see. See the way God take make am, he make eyes two, give us mouth one, give us nose one, you know, but eyes na two. That go tell you say he sef place importance for our eyes. So na that eye wey we take dey see, and no other part of the body fit do the work wey eye fit do. That is why we need to take good care of our eyes. Our eyes fit sick too, so no be just to dey take care of other part of our life or lives. Our eyes suppose to also receive same care as we dey care for other part of our body. Yes, the eye na the organ for the body wey God put for the body wey go make us see. But no be the eye dey tell you wetin you dey see o. Na your brain dey do am. The eye be like two arms, two hand wey comot for the brain wey dey show for outside. The eye na part of the brain. So when you dey look at something, the thing go pass through the eye. The eye na the medium wey go carry am, go fall for the back of the eye wey dey call the retina. The retina go carry am through wires wey be like optic nerve. They call am optic nerve, but they be like wire to the brain. Na your brain go come tell you say this one wey you dey see na black woman, or be na fine woman. This one na red, this one na black. So the eye na the window of the body wey dey help the brain tell you wetin you dey see. The eye is that medium through which the body is able to assess every other part of your environment, know wetin dey happen around your environment. And that's why the eye dey very important and very delicate. As I talk, na two arms wey dey come up from the brain. The person wey dey see, na your eye dey open for that person to see. For example, if person get condition like glaucoma wey dey talk about, e dey damage the wire wey we dey call optic nerve for the back of the eye. Okay. So even the eye dey open, information no fit pass to the brain to tell you wetin you dey see. Okay. So if the eye na the medium, that is na the opening through which light can now fall on the retina and then can send that information through the optic nerve to the brain, the brain go come tell you wetin you dey see. So if that pathway cut or that pathway no go complete, wetin go come happen be say the brain go come start to dey use other pathways. So you go see say the person, the sense of smell go come increase, the sense of hearing, person wey dey drop pin for ear, e go come increase because that one wey dey function for the eye no dey work again. So other parts go dey work. But you no go get maximum care, you no go get maximum effect because the eye no dey work. Person wey dey see, if we say make we set track now to pick this phone or to pick one thing for ground, the person wey be say e dey see, e go pick the phone, e go pick that thing wey be say dey talk. But the person wey no dey see, e fit waka go Jericho because e no dey see. But if e be say e don dey stay the environment, because the environment wey you stay do wetin matter. Wetin make you dey feel now say the person wey be say no dey see dey do wetin person dey see? But na the environment wey be say you find yourself. If, for example, you dey for inside house, just like people dey talk say when you don dey for darkness, e come be like say the darkness come be like wetin? E come be like light. I know say na that perception na you take dey talk say person wey be say e no dey see dey do wetin person dey do wetin. The story no be that kind perfect one. Because you no go compare person wey be say e no dey see to do work wey be say person wey be say dey see. Ah, make we take for example, we say we wan cook soup. This one, you say you like food o. We wan cook soup, then you say person wey no dey see try to put salt for the soup. Ah, e get as e be now. Eh? You go see say the person wey no dey see fit carry the salt go put for the washing basin. Eh? E fit think say that one na be pot. You see am so? So e get as the environment wey you find, if the person wey be say wey no dey see don master that environment, e don dey used to all the crannies of the house, you go see am say e go begin dey feel like do wetin you feel say person wey be say dey see, na im the person dey do. No, I ask this question. Like when Dr. Mox talk, he say when that eyes, that wire wey dey connect for inside the body for the eye, say when e don cut, the other ones fit increase, like the smell. Maybe as no dey see again, they fit perceive, they fit smell something. Say, ah, that's why this chair dey around here o. You understand? That's why this cup dey around here o. That's why they ask that question. She correct. Before I go forget, you know say we get five senses for human body. Yes. The eye o, she talk am. The eye o, the nose o, the mouth o, the touching o, you know, the feeling, everything is connected. So because of this connectivity, now she dey talk say if one wire cut, e get as e be. You know say if the person wey no dey see and the person wey dey see smell something, because the eye dey well, never dey go dey, ah, where this smell for dey do wetin, where e for dey come? That is the connectivity. I think that is what she's trying to tell us. To tell us. Okay, but wetin we don talk now show say this our eyes dey very, very important. E better say we get eyes to see than say we wan use the other four senses, that the fifth one, or the eyes to do things. So I wan ask now, be doctor wey dey do eye matter, how people dey actually dey take care of their eyes? People get that interest to actually take care of their eyes? Okay, from wetin we don see when we dey practice for hospital, for clinical settings, we don see am say many people no dey take care of their eyes as they suppose to take care of their eyes. Some people, their eyes go dey bring water, they go leave am, they no go go hospital. Some people, their eyes go dey red. If you ask them, "Wetin do your eye?" "Small thing na im do am." You don go hospital, you go say, "No. If I ready, I go go chemist, make dem mix medicine for me." Some people, their eye go bring some white thing for the corner of the eye, wey dem dey call pus on the eyes. You go say, "Ah, na just normal thing." Then some of them, instead of them to go hospital for proper checkup, they go carry piss put for eyes. They go carry breast milk put for eyes. They go carry pepper water put for eyes. They go put so many things for eyes. Just they no know say that eye na very important organ for the body. When you lose am, e don go, and no other part of the body fit perform the function of the eye. So many people no dey take good care of their eyes. Some people, when they injure, they fit shout, "Hey, my leg o," they go treat am. But when e reach eyes, they go dey look, say, "Ah, I go manage am, e go go, e go go." So na so e dey be. Some people no dey see far, but they still dey use the eyes like that. Some driver wey dey drive for road, they no dey even see well, they no go gree go hospital. So No go go hospital. In addition to wetin my sister, Doctor Opene, don talk, the eye na very sensitive organ o. And that is why it is very important to take care of that eye. Because unlike other organs wey dey the body, they fit do transplant. Person wan die now, you fit carry im heart give another person. You fit carry im kidney give another person. But you no go fit carry eye give person wey blind and e go work. That is why it is very delicate. Technology never reach that level. E never reach that one. Say person dey wan put am for firing squad now. The person wan die. Okay, make remove im two eye, make you put for person wey blind. E no fit work. You fit carry heart, e go work. Carry kidney, e go work. Carry liver, e go work. And that is why the eye dey very delicate. And that's why we dey sing am to everybody, make they know say no be anything you go just carry put for your eye. E get one case wey we see recently. The doctor dey ask the patient, "Ah ah, wetin happen?" The patient say eye dey bring out pus. So he carry him wife breast milk put inside the eye. Na the doctor say, "You put sugar?" He say yes, he put sugar. Na the doctor say, "Okay, you put tea?" Because na only tea remain. You don put milk, you don put sugar, na only tea remain. Na the patient burst out dey laugh. Now most times when you don put all those things for the eye, e go damage the eye, and you cannot reverse it back to what it was again. Okay. And that's why we dey talk say when you get eye problem, go hospital. We don see many cases wey dey get eye problem, maybe something hit the eye, e cause laceration wey dey call tear for the eye. Instead of make they go hospital, they go go chemist. Chemist wey know say red eye, e go fit give this person this eye drop, carry that eye drop give the person. E go give person steroid. Before you know what's happening, there is a scar wey don fall from the eye. The eye don damage completely. I don see, no be one, no be two. I don see plenty cases like that for this Delta wey we dey. Okay, you know, doctor, when you dey talk now, you talk about damage of the eyes wey go spoil your eyes. When Doctor Rita dey talk too, she talk about eyes dey red, pus dey come out. That na disease wey dey affect the eyes. So una tell us small things about the different disease wey fit affect the eyes. Make we hear from, never talk since, make we hear from. Okay, make I start. Okay, start. No wahala. No, for the eye problem, they call disorders and diseases. We go fit classify am into two. Two, okay. When Doctor Rita dey talk just now, she dey talk say some people no go see far, and yet they go dey manage the eye. You go see some drivers, one of their eye don spoil, they go dey use the other one, and you need the two. God know why he put the two for there, so that you go fit see for here, you go still fit see for here. Okay. All right, so disorders and diseases of the eye can be classified into two. They can be refractive or pathologic. Pathologic na main disease. Now, refractive means na error of refraction. The person no fit see things wey dey far, or no fit see things wey dey close, or e go dey see things muddle up together. Even if pathology or disease no dey the eye, it's called a refractive error. So pathology, you dey talk am since. Pathology na disease now. Na disease. I go explain. The eye get different tissues. Okay. Different tissues. From the front of the eye, we can start with the cornea. It's a thin, transparent membrane in front of the black part of your eye. Nobody dey see am. But when we dey do examination or test, we go see am. E dey account for your vision. And if you get problem for that cornea, person don get things like conjunctivitis, wetin they call apollo. You fit get keratitis. You fit get small small disease wey dey affect the cornea. Also, the intermediate part of the eye, where the uvea dey, you go still get problems like uveitis and inflammation of the uvea tract. At the back of the eye, you get anterior segment, you get posterior segment, that's the vitreous. They fit get disease for there. Even that intermediate place, you go also get cataract, because na there the lens dey. That's another disease of the eye. Then you fit get problem for the back of the eye now. Things like macular degeneration. You go see things like glaucoma, wey we dey call glaucoma, but na glaucoma e dey call am, where the wire for the back of the eye don spoil. So even if the eye dey open, information no fit go to the brain, and nothing you go do to repair am. So there are many, many diseases. So you don mention, which one you call? So how many you don call now? I don call keratitis, conjunctivitis, inflammation of the eye, cataract, we have vitritis, we have glaucoma. Okay, just help me with the different signs to know where you fall in, where person fall in. One of the things about this eye wey you know be say some of them dey have similar signs. So person wey get conjunctivitis, e fit get red eye, the eye fit red. Person wey get uveitis, the eye go still red. Red. So if you go carry drug for pharmacy for conjunctivitis wey una dey call Apollo, put for the eye, e no go take care of the uveitis. You understand wetin dey? Yes. So some of the symptoms be say the eye fit dey bring out water, like Doctor Pene talk, e fit dey bring out pus, e fit dey red, e fit dey blurry, no go dey clear like how e dey before. E fit dey give you headache, you say get headache inside eye, dem dey call am eye ache. Eh? E fit dey make things appear say okay, your vision go dey go narrow, you no go dey fit see things for your periphery, for your side. E fit dey cloudy, say e be like say you dey look through cloud. Eh? As you dey look through cloud, you dey hazy. Eh? Those are symptoms. E fit dey bring out discharge wey be like rope, you go dey draw dey come out like rope. Different symptoms. But the thing be say some of these eye condition dey fit get the same symptom. So that is the reason why we dey talk say make eye doctor see you. Okay. Because e go fit tell you say na this one be conjunctivitis, this one na uveitis. Okay, you don talk so many things about the different disease wey fit affect or disorder wey fit affect eyes, but some people dey talk say some of these disorder or diseases say na from family background, so you no go fit do anything. But when I come back, go chook mouth on that one. How true e be say because a person family dey get am, so there's nothing you can do to stop am, the thing must affect the other person or generation wey dey come after another. So make we just sharply go break. When I come back, we get a lot of things to talk about this eye matter. Make una stay, I dey come. The matter for ground, eh, na who I go ask? The matter for ground, eh, na who I go ask? Yes, so my people don come back, and this one na still the matter for ground. Dey reach you live from Delta TV, and today matter wey dey for ground na matter wey concern our eyes, and I get people from Ministry of Health wey don come follow us talk this matter. Before we comot, we dey talk about say, so we say this eye problem, my grandmama get am before she die, my mama get am before she die, so na true and na almost must say the person must get am, so there's nothing to go hospital for, say na natural thing. So make we hear from our doctor how true this matter be. Una talk so. My people, na true be say eye problem fit run for family. Na true. But say you no get anything to do, that one na lie. In the sense that wetin you dey say, stone wey person see, e no go fit blind person eyes. So if you know say your family get eye disease wey dey worry for that family, wetin you need to do be say na to dey go for regular checkup so that dem go detect am early before e even start. Dem go see am say, ah, e be like say glaucoma wan begin o. Dem go give you things wey you go take prevent am. No be say you go come stay like that. Glaucoma wey dem dey call silent thief of the eye go just come take the person eyes, and you say my mama get am, my papa get am, na im make me get am. No be true. Preventive measures dey to help that your eyes still, even though e dey run for your family and other diseases like that. So no be to just sit back and say because e run for family, you no go go for checkup. E good make people dey go for regular checkup, whether e dey your family or e no dey. Just go for checkup. From there, you go fit even prevent am if e dey for your family. Okay, like she talk about say na true, confirm say yes, so say this kind thing fit run for first person family. But I don still hear gist about say some persons na dem dey use their own hand dey damage their own eyes. How true be this one? Yes, so like wetin Doctor Bennett talk, e dey run for families. Yes. And that doesn't mean we go fold our hands, sit down, say okay, we are all doomed. In eye care, early diagnosis brings better results. If they catch am on time, they fit manage am well. And but there are some things wey you go fit do to prevent am. No be prevent we dey talk now. We talk about say e fit true, say na true, say person from a family, because of this eye disease or damage dey happen for your family, so e fit affect the person. But she don talk say even if na family matter, when you go hospital, they go help you check your eyes. That na say you no fit help yourself. You see say e dey run for your family, but this one dey say your eyes fit dey clear, but your attitude towards your eyes fit, you as a person fit use your hand take bring problem to your eyes. How true, and which are these attitude wey be say if person fit cause problem of eye damage for himself? Na wetin we talk. Doctor dey show me hand. You see, they always call me doctor. Don't mind me, Mr. Emmanuel. Na true too. Apart from hereditary. Yes. You see these common things dem wey we dey use our hand dey do, small time say na winch, say na kpi, nothing like that. Make we take for example, You know, e get some people wey be say dey watch television, this home video, na their second, na their anything. You know, e get some kind, all those soap opera dem wey dey happen for Star Life, Telemundo. You know, even if you dey do something sef, Zee World, dem dey show am for 8 o'clock or 7 o'clock. Dem dey show am for 10 o'clock. Some parents go get up, go look am for 2 o'clock in the morning. All this one, dem dey glue to their television. When you dey watch TV, e good make e be say the place wey you for dey watch the television, make e bright, so that you no go dey strain the eyes. Some of these things wey be say we dey say na eye problem, apart from hereditary, na wetin we use our hand do wetin cause. Make we take for example, this eyelash wey people dey fix. God no tell you say make you go use chemical take gum your eye. Wetin I call am? Chemical. E get where chemical go reach for human being body, e go destroy the body. Eye wey dey sensitive, na you say na eyelash. You dey use super glue take gum am. When you gum am, if you wan comot am, how e dey be? E dey pain person well well. Then e get some attitude of people dem dey do fine boy, fine girl. You wan go party, you wear to match, you wear bag, you wear bubu, you do everything, you know, your high heel. Then you come wear your bone shade wey be say no be even doctor na him recommend am for you. No be all the glasses na dem dey wear take dey enter sun. If you wear some glasses wey be say dem no recommend for you, you don cause problem for your wetin? For your eye. And so make we dey careful. Probably you dey draw tiro or eye pencil, you come go shook the eye. No be wahala you don cause be that? That one na hereditary? No. So these are some of the things that wey be say we human being dey use our hand dey do wetin? Dey cause the attitude of us, we wey God don create. Make we take am like that, the way God don create us. If not, na many dabaru things na we go cause for our eye o. So these are some of the things that wey be say we dey use our hand take dey cause. For example too, people wey dey work for construction company, X-ray welders dem, you see say get specific glasses wey be say dem dey give them. So they tell you dem say dem dey wan buga for the work wey be say dem dey do. So na me be expert. I dey weld without glasses, I go do am well. You know, you understand? Sandblaster, so and so on and so forth. Probably why you dey do this work, e good make you wear wetin they call eyeglass or face shield, so that your eye go dey wetin? Protected. E get the amount of ray wey be say e go enter the eye. If ultraviolet ray wey be say e no suppose to enter the eye, you use the eye go face am, you don use your hand take do wetin? Take cause wahala give your eye. That one no be hereditary problem. So these are some of the things wey be say human being dey use their hand take dey do wetin? Take dey cause, and make we desist from am. Okay, I dey hear, doctor, you wan add something? You don talk am finish o. You don talk all the things wey dey my mind wey I wan talk. Okay, make we hear from Dr. Rita. Na true say you don talk your own mind finish. Na so e be o. Because one thing wey you no mention na the contact lens. Some people wan cat eyes, some wan look like a dove, some wan look like a angel. Some wan dey put all those things. E fit damage your eyes, especially when no be doctor give you, because the contact lens is actually something wey eye doctors dey recommend. Yes, but when you go buy for roadside, just begin wear am, you see sister A wear am, you sef you begin wear am, you fit damage your eyes. All these things na things wey people fit do to damage their own eye. E fit no happen immediately, but over time, before you know, you go see am say you no dey see well. Maybe wetin you dey see na two two, maybe wetin you dey see no dey clear like that, or water go come dey come out for your eyes, or your eyes go come dey red. Then that time you go come dey say na winch na im cause am. No be winch, na wetin you do to yourself na im be that. You know say before now, we dey think say na only reading glasses, glass wey you wan take read, na you dey go meet doctor to give you. But wetin una dey gist me now, e be like say even say the one wey dey do cover face for sun or fashion, you still need to meet doctor, make doctor give you that one, or make e recommend for you. There are different kind of refractive error. For example, the one wey you talk na the one wey person we go call short-sightedness. The person, or long-sightedness, the person fit see things wey dey far, but e no go fit see things wey dey close to you. They get glass for that one. Okay. But you also get people wey they dey see things wey dey close to you, but they cannot see things wey dey far. They are short-sighted or myopic. Yes. They get glass for that one. Okay. They get people say as they dey look things, they go dey see things. Instead of you dey look tree, instead of you see one tree, e be like say na four tree fall at the back of your eye. It's also another form of a refractive error. It's called astigmatism. That one get im own glass too. We get the other one wey as person dey grow old, the lens, natural lens God put for your eye, no go dey work like before again. E don weak, e no dey very flexible like e dey before. That one na presbyopia, another form of glasses wey that person go need. Then These glasses wey you dey see, they fit come in full option, they fit come in no option. Full option be say, okay, the glass still get covering. Like how the Mr. the health promotion officer dey talk about looking UV rays or rays from television or from gadgets. Some of them are dangerous to the eye. Do you understand? So as you dey use the glasses, some of the glasses get covering. They call it an anti-reflection covering wey go prevent those rays from entering into your eye. So even if your glass no get any prescription, say, okay, you dey use am for long-sightedness or short-sightedness, but you dey use am to protect your eye, those glasses dey. What of for the one for fashion? Fashion. Those fashion, they already get covering. They get some level of tint wey dey am. So you can just buy and wear if na for fashion. You don't need to meet doctor. We no dey advise am because our country, so we get some of them wey you see say na fashionable glasses, they still get power inside. What you mean power? What do you mean? Power na wetin go make you see better. For example, if person no dey see things wey dey far, they come put power for the lens, like the one wey I dey wear now. They don treat am, they don put medicine inside the eye, this lens, and they use am dey see better. Some of those sunglasses get this kind medicine inside am, even if they dark am, you no go know. So how would somebody know? The best place na to get am from your doctor. Or even if you buy, carry am go eye clinic, make they confirm say e no carry power. So you no get anything, just to cover your face from sun. Say e dey safe for you. Because you know say these sunglasses, some dey very cheap, some dey very dear. So even if e dear, you still need to go meet doctor. Yes. Make dem help you check am. Yes. Because dem dey destroy eyes well well. Well, some of them get power inside them. They go just dark am. But e carry power, you go dey wear the power, dey move around. Dey move around, you no know say e pass say close for your sun and for fashion. But okay, we don talk about the different ways wey we fit take cause this problem for ourselves. But we no go talk about these ways without talking about the way forward. And with this program, no matter what, we always talk about the way forward. But before we come back, before we talk about the way forward, we'll go break. Then we'll come back. We'll talk about how people fit help themselves and how government fit still help people, you know, to see they get safety when it comes to their eyes. So make we sharply go break. When we come back, we'll talk about how you fit help yourself not to get this different problem and disease wey dem don tell us for this program today. So make una stay and we come. The matter for ground, na who I go ask? My name na Chief Senator in bracket, Ighoyota Amori JP. The program wey we dey now na Matter for Ground. My name na Honorable Oko Festus Chukwuyem, member representing Ika South in the hallowed chamber. My name na Dr. Kingsley Emu. I be Reginald Bayoko, MNI, Delta State Head of Service. Make una dey watch Matter for Ground. Dey beg una make una watch Matter for Ground. Na cooperation make rice full for pot o. Make una dey watch this program. The tori wey dey come here na wetin dey benefit una. Abeg, make una dey watch Matter for Ground. The matter for ground, na who I go ask? Okay, my people, we don come back still on the matter. We talk about your eyes, how you dey take care of your eyes, how we sef don use our hand. Some of us don use our hands take damage our eyes, but hope still dey, abi my people? Na so. So even if you don damage am o, or na for family line na you take come o, hope dey for all of us to see say we get better sight, and that's why we come talk this matter today for the Matter for Ground. But make I tell you people we still get for we studio. I get with me Dr. Rita Okpene. I greet you, Doctor. Thank you for having Yes. Okay, I still get with me Dr. Gloria Mock. I greet you, Dr. Gloria. She na the Secretary, State Eye Health Committee, Ministry of Health. I greet you. Thank you, ma'am. I get with me here my brother, him na Mr. Emmanuel Odejero. I greet you, Mr. Emmanuel. Thank you very much. Okay, him na the State Health Promotion Officer, Ministry of Health. I greet you. I don talk plenty as e concern eye matter. Like I talk say, those wey use their hand damage the eyes o, those wey say e come from their family o, there's hope for us, abi, or for these people. So, which ways we fit help, or people fit help themselves? No, personally first, before going to seek the help of a doctor. Personal ways we fit help ourselves to avoid this damage or help repair some of these damages for our eyes. Thank you very much. Okay. Very simple. Dem say food itself na medicine for body. Okay. E get some kind food wey you eat am too much, it becomes problem. You know say the lifestyle of people, e dey make dem dey avoid. These days now, we know some people no dey eat food based on the benefit wey their body want. Na wetin dem want to feel the taste, to say this na wetin my brain say make I do, wetin make I eat. Eat, yes. If I will ask now, Madam Rita, how many times you don eat carrot? Make I ask you, how many times you don eat carrot? You know say I get advantage, na me dey ask the question. So I no go answer. So food na one good thing wey be say e go make our eye dey kakaraka, and that na vitamin A. Okay. And how you go take get am? From fish o, from carrot o, from palm oil. E go make our eye bright. We dey call am bright eye, bright future for children. When you eat better food, when you eat better food, like I talk, e go make the body do wetin? Food. Better food, good food, but adequate diet. Adequate diet wey get the six classes of wetin? Of food. But the one wey be say go make your eye do well na vegetable. So many people dey run away from vegetable, and the thing no cost. This ugu leaf wey we dey see so, this pumpkin leaf, they are very, very important. Okay. But we dey run away from them. Say, "Abeg, abeg, no put it. The thing dey make me dey purge." Forget say e go give you vitamin. And that thing, e get vitamin A for inside. Then you go get the kind fish sef wey be say you go eat. Some people get, they dey select the kind of fish wey be say they go still eat. Say, "No, no, no, fish, oh, I no dey too dey like am. Give me so, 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 so meat." Fish dey rich well well for wetin? For vitamin A. Okay. We say make we cook one kind soup. He say, "Give me white soup, no put palm oil. If you put palm oil, you don spoil the food. I no like am." Ah, wetin go make your eye bright? Wetin go make your eye dey strong kakaraka, na you dey avoid. So food na one good thing wey be say we go do wetin? Wey we go give our body. Power. Then the thing wey be say go make our eye too no dey go bad be say, like I talk before, when we dey look TV, make the environment do wetin? Make it bright. This issue of phone nowadays now. So This issue of phone, right, make you limit am, limit am. Not the one, you know, when we dey look phone, we dey use am take dey near our eye well well, just like the way we want to see the TV. We wan even go meet the people wey be say dey inside the television. E get distance wey be say you go put your phone, wey be say you go use your eye take do wetin? Take view am. If you dey do am like that, e dey also to do wetin? What of those wey dey work for office, wey dey use system? How dem go do? Na be wetin, no dey use the system o. You know say for system, e dey get cover, one small screen sef wey be say dem dey still dey use put for system front. If you put that one, na shield in order for the rays wey dey come out for the television, not for the laptop or computer, not to enter human being. But I go still hear that time say if you dey read, you dey always dey read, say dey affect your sight. Yes, na. As student or anything. We talk say you go try some therapy measures like this 20-20-20 rule. If you read for like 20 minutes, It's okay. You go look at something 20 feet away from you for 20 seconds. Okay. Then if you sit down 20 minutes, you must get up, count 20 feet, 20 steps, and come back and continue reading. All those are breaks because your eye, like every part of your body, also need rest. So if you put am to dey do that work back to back, be like say person dey work for inside the farm, im body go wear out very fast. So that's why I wan add to wetin e dey talk. Okay. Then when you talk about the vegetables wey Mr. We wan go now. Just talk now, Yes. Yellow and green vegetables dey carry wetin they call carotenoids. They go help you. So things like pumpkin, things like carrots, things like tomatoes, they are high in nutrition for the eye, wey go help the eye. So look for those vegetables and fruits wey carry yellow color or green color. Okay, I hear people talk say smoking, all those small small different things, so dey affect eyes. I think na only belle, things wey dey for inside belle dey affect. No, e fit affect eye, e fit cause cataract, e fit cause many other issues for the body. Okay. So no, e fit cause cancer for the eye. Okay. They get cancer for the eye. Okay, time don reach for, okay, cancer, dey dey part of the disease, abi? Yes, so. Okay, but time don reach for me to comot. But I go try just briefly talk about people wey dey for village, how una dey fit help them. Now dey for Ministry of Health, help them say they fit take care of their eyes, because most time they no get the education wey we get for city. How una dey help them through government, or just tell me, we wan comot sharp sharp. Yes, that's why if you look at it, the past administration, eh? E no take eye problem. Yes. Simple at all at all. Okay. We dey carry wetin government dey carry, wetin dey call outreach, dey go communities. Okay. Then we go tell the, we wey be say be health promotion, we dey go mobilize our papa, our mama, our brothers, our sisters, make dem come, make dem come do wetin, make dem come check their eye. Because when government dey do that one so, e dey do across everything, dey give glasses, dey do everything. So na even operation kpakpa sef. Okay. So this na some of the things wey be say government sef dey do, say dey go do for communities. So you see for Delta State, government dey help people when it comes about their But make dem carry themselves go hospital too. E no dey too expensive. 'Cause I wan ask, you say money matter for we country now. Yes, e no dey too expensive. Expensive, okay. Because if you look at the cost of seeing, you cannot compare it to the cost of being blind. Blind, okay. Just March here, the Delta State government, e do wetin dem dey call awareness creation on eye to health services. Eye na one of them wey give, they do test, they test the eye pressure, they give glasses, different kind of glasses. Okay. So they encourage people to always go, even though you never get government outreach, go on your own, go meet doctor, say, "I wan check my eyes." At least once in a year. Once in a year. Say check yearly, you see clearly. Okay, yearly. Okay, thank you so much. Una don talk plenty, and I believe say our people don really learn so much from this matter we go talk. So make I quickly thank Dr. Okpene Rita. She na the state program coordinator, non-communicable diseases. I greet you, madam. Okay, ma sharply thank Dr. Gloria Mock. She na the secretary, State Eye Health Committee, Ministry of Health. I greet you, madam. I want to thank Mr. Emmanuel Odejero. Thank you very much. That's it. Emmanuel Odejero, he na the health promotion officer. Promotion officer for the Ministry of Health, Delta State. Una do well. I hope say if I call una again for issues wey concern health, una go fit come give me yarnings. The way doctor dey look me, Mr. Emmanuel, the way they look me, I no understand. At any time. Okay, time don reach for us to comot. Thank you, una do well. Thank you very much. Time don reach for us to comot. I don hear say e good for us to check our eyes. You know, anything you wan do about your eyes, go seek the help and advice of a doctor before you put anything for your eye, because eyes dey very important for all of us. Join us for Facebook, The Matter for Ground. Join us for YouTube, The Matter for Ground. Na me, the Tori babe with plenty swag. Next time, we get another matter wey say concern society. I salute una. Una bye bye. Na who I go ask? The matter wey we see so. This one na we tori for ground. No be me go talk am. E heavy for mouth. Young girls supposed to come out to play politics, not only for kitchen. Women supposed to enter. In those days, before pikin go go marriage, you go teach am all these things. But for here now, dem dey use, dem dey end up training another person's children. 100% mean say you wan drive the men comot. You no dey drive una. Make una take over. Then we go come dey ask for men equality. You want to collect your husband, there is something from your husband. You should let the person know, and if you no tell am, that is stealing. Understanding. You get go fit take talk to your husband. My woman is finish. This one is that. You go talk. You get, look, every man get your own person button. You go get time talk o. And no be politics we come talk for here na. We come talk wetin dey for ground. This program wey una dey watch so, e no get any political colour. As the matter be for ground, na we give una so.